SBC i prezant progranm parti politik. Progranm in prodwi par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord swivan: One Seychelles, OS, United Seychelles, US, Linyon Sanzman, LS. Premye progranm i an faver parti One Seychelles, OS. Lesyel la, nou tou Seselwa. En sel Sesel sa, nou tou nou sel la. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Bonswar, ser oditer. Tanto, nou pou an antisipasyon Leta de la Nasyon ki pou fer lafen Fevriye, nou pou regard en pe ki leta nou nasyon apre sanzman, apre plis ki en an ki sa gouvernman i o pouvwar. Bon, koze di zour se sa kes, kes koripsyon, kes zarm ki ankor pe ale. E dan sa kes, Sesel in kree serten presedans. Nou'n vwar presedans lo lakantite letan ki en sispe i kapab et lo rimann. Nou'n vwar osi presedans lo lakantite larzan ki kapab ganny demande pour en laplikasyon pour ganny bail. Sa ka nou'n vwar menm pa roupi ki'n ganny demande, ki'n ganny demande se dolar. Bann presedans ki vreman diferan ki nou lakour in deza fer. E nou espere ki sa bann presedans, nou krwar ki i pou ganny servi dan lefitir. E se tou ki nou annan pour lemoman pour dir lo la, akoz kes i ankor an kour. Ler nou get leta nou dimoun Sesel, i pa fer premye fwa ki nou pou dir ki pri lavi i ankor enn parmi bann keksoz ki pli fatigan. Pri lavi kontinyen ogmante. Lenflasyon i kontinyen monte. Pouvwar dacha, vedir larzan ki annan dan ou lanmen i reste statik, nou lapey i reste statik, me pri in monte. Savedir nou pouvwar, nou abilite pour kapab aste keksoz in desann. E avek sa senaryo, i pe annan de plizanpli dimoun ki pa pe kapab fer de bout zwenn. E sa i trakasan. E ziska prezan, napa bokou ki ganny fer pour adres sa sitiasyon ki tou dimoun i ganny afekte par sa kalite senaryo. Ki nou pe vwar, nou vwar i annan bokou vwayaz pe ganny fer. Bokou vwayaz pe ganny fer. I annan en nouvo mo ki'n antre dan nou vokabiler, e sa se nou dyaspora. Nou minis ek nou prezidan pas bokou letan, en pe bokou plis letan dan sa 3 mwan ki'n pase, avek nou dyaspora ki'n pase avek bann dimoun dan distrik. E i byen, One Seychelles i konpran tou sa, tou sa keksoz ki tou dimoun i en Seselwa, menm si i reste abroad, menm si i reste Sesel. Me pwalon i so isi, in ler pour nou abord sa problenm pri lavi, sa problenm pouvwar dacha, dan en fason konpreansiv, kot nou tou nou kapab met nou lide. Mon konnen ki kantite Rezon in ganny donnen, rezon ki nou pa kapab fer nanryen, rezon ki pri anmenn keksoz in monte, pri container in monte, pri menm deor in monte, partou dan lemonn pri pe monte. Me kestyon ki nou pe demande, se ki nou, nou pe fer pour fer sa sitiasyon en pe pli kapab tenir tou Seselwa, single mothers, et cetera, i kapab tenir sa pour fer sa de bout zwenn. Nou'n pasyante. En an, plis ki en an in pase. Nou'n donn allowance pour ineksperyans. Ineksperyans dan gouvernans. Me ozordi nou pe war ki petet sa ineksperyans i kapab kout nou en pe ser. Mon a pran en legzanp. Nou'n vwar agrandi semen e nou'n war problenm ki'n annan, pa ankor ganny planning approval, pa ankor aprouve, et cetera. Sa nou kapab met akote sa osi. Me ler nou get problenm trafik, nou pa war problenm trafik tro la kot zot pe agrandi semen. Nou war problenm trafik pli ba, kot bann roundabout, par egzanp, sa roundabout kot Shell, nou war problenm trafik ler nou vini kot airport, sirtou dan peak time. Savedir nou ti a ganny konpran, nou ti a ganny pli bon apresyasyon si sa bann pwen blokaz ti bann pwen kot nou ti pe war serten travay. Ki nou war olye sa, nou war travay pe ganny fer kot trafik ti pe pas ase byen. La devan Airtel, i arive ziska kot roundabout, trafik ti pe al ase byen la. Me la dan sa roundabout, pli lwen, ler nou desann, oubyen lot kote roundabout airport, i de landrwa kot vreman konzesyon i enkrwayab. Alor, lo la, konman en parti politik, nou'n ganny demande pour highlight sa issue. Pour ozordi, avek limitasyon letan ki nou'n gannyen, mon ava met sa de trwa keksoz lo latab e mon swet zot tou de bon e met pare pour ekout byen sa Leta de la Nasyon. Nou osi, nou look forward pour nou antann koman yer parti ki o pouvwar i war Leta de la Nasyon. I regretab ki zot in deside pa partisipe dan progranm politik. Leskiz ki'n ganny donnen, se ki sa progranm pa pe adres bann keksoz aktyalite oubyen keksoz relevan. Me bon, mon krwar nou konman en parti politik, nou'n fer en zefor pour adres keksoz relevan ozordi, keksoz de nos jours, e mon krwar ki pep Seselwa, sirtou bann ki'n met sa parti o pouvwar, i merit ganny lavwa zot bann dirizan pour vwar koman keksoz, koman zot pe fer byen bann keksoz ki zot pe fer e bann desizyon ki zot pe pran. Tou dernyerman, nou menm war nou minis ki'n al Expo e dan social media partou pe montre nou, nou minis pe promot en pei zanmi, vre, me mon konn bokou, mon konn sirtou en koleg ki annan son Expo laba. E mon asire ki ti a kontan son minis ti a vini dan son stand pour promouvwar son stand. Olye dir in enpresyonnen avek stand Lenn, i ti a kontan al ankor, pour al get ankor. E demann tou dimoun pour vin vizit stand Lenn. I byen ki'n fer sa, me petet nou ti a kontan osi SBC ti a pas en pe kote ki'n fer pour bann stand Seselwa ki'n depanse pour zot ariv kot Expo e promot zot bann prodwi, prodwi Sesel e prodwi Seselwa. Bonswar e mersi pour ekoute. Bonswar tou mon bann frer, ser Seselwa. Ozordi, mon retourn ankor pour mon adres de trwa bann pwen pour lannen konmanse. Me toudabor, mon ti a kontan remersi tou bann travayer lasante ki pe travay lizour e lannwit pour kapab konbat avek sa pandemik ki pe ravaz nou pei depi lannen konmanse. Mon demann mon bann frer Seselwa pour et konsyan, pour protez zot lekor kont sa pandemik. Mon premye pwen, mon ti a kontan adres lo lapovrete. Prezidan Sanzman, ou tiket ti ganny peye par sa bann malere pour mont State House. Silvouple, adres problenm sa bann malere, zot pe soufer. La get ki'n arive. En madanm in desann avek tou son pake devan Independence House pour li kapab ganny asiste lakaz. Malere pe soufer. Malere pe seye ek sa 5000 roupi ki zot pe gannyen pour zot kapab met de bout zwenn. I annan manman, single mothers, ki annan de, trwa piti, pe sey met ansanm pour zot kapab anvoy zot piti lekol. Zot pa'n ganny 13yenm mwan saler, me zot in sey sakrifye pour zot kapab met manze lo latab zot zanfan. Ou ti dir Sesel pour tou son zanfan. Me get sa bann zanfan ki dan soufrans. Dezyenmman, lot fwa mon fek dir, sa ki'n al koze dan COP 26, met li an pratik dan nou pti pei Sesel, pa zis al koze. Get ki'n arive Les Tendances. En landrwa ki ti ganny reabilite par bann dimoun Miss World. Sa MNA Takamaka, letan ou ti war sa proze, ou pa ti war nou listwar Takamaka i ganny efase? La demen, ki nou pou montre nou bann pti zanfan, letan nou pou dir zot pou dir Miss World ti vin plant pye dibwa lo Lans Tandans pour reabilitasyon nou lakot? In fini ganny efase. Gouvernman Sanzman, sekwe zot en pe, Seselwa pe get zot. Bon, pour ozordi mon kit sa ek zot, pour zot reflesir lo la. Bonswar. Nou tou Seselwa, en sel Sesel sa. Nou tou nou sel la, anba en sel lesyel la. Nou tou Seselwa. Sa ti progranm par One Seychelles, OS, aprezan en progranm par United Seychelles, US. Fon mon leker, mon napa lafreyer pour prepare pour nou lavenir. Fevriye 2022, egzakteman 16 mwan apre ki LDS in vin o pouvwar avek lespwar pour donn Seselwa en meyer lavi, nou vwar ki LDS in kontinyelman fail lo son promes. Premyerman, kou lavi in kontinyelman ogmante e se bann dimoun ki ganny mwens ki pe ganny plis afekte. Pri bis in monte, elektrisite in monte, karbiran lo laponp in ogmante, pri marsandiz in pet plafon. Sa ki'n redwir se selman bann benefis sosyal ki bokou ti pe zwir. Welfare pa koz lo la. Plizyer santenn Seselwa in perdi zot gannyen dan gouvernman, ki se swa URS, travayer distrik, eksetera. 13yenm mwan saler in koupe, benefis repeyman lakaz in koupe. Me sa pa tou. Bokou Seselwa pe dir ki ozordi zot pe viv dan en lensertitid e lafreyer ki pa ti egziste oparavan. Travayer gouvernman pe admet ki lord i ganny donnen gos drwat e si zot kestyonn sa bann lord zot ganny zize. Serten dimoun i per pour koz o telefonn akoz sa krwayans ki zot call i ganny ekoute e ki serten dimoun i ganny swiv dan loto. I annan menm ki'n ganny met dan kaso malapropo akoz MNA LDS in konplent, ouswa timibou in met fizi obor zot latet, ouswa kaso santral i ganny servi koman en pinisyon e kot zot drwa imen i ganny abize. Tousala pe arive dan nou pti pei. E tousala se bann siny ki nou demokrasi pe regrese olye progrese. Pour konpran Sesel ozordi, premyerman, kestyon ki nou bezwen analize se pourkwa ki dimoun ti vote. An mazer parti, Seselwa ti vot pour ganny plis sa ki i deza annan. Seselwa pandan 43 an ti'n vwar kantite donnen kantite delivre ki United Seychelles ti kapab donn li, kapab delivre, e ki distans ki United Seychelles in kapab anmenn li. Now, i ti le sa bann menm keksoz, i ti le plis sa bann keksoz, e i ti le pli byen. Be menm keksoz. I pa ti vot pour en lot keksoz li. Put aside ki nou annan nou en prezidan ki pe zis fer vakans prezidansyel li, executive holidays tou lazournen. Put aside bann case ki pe arive an kour. Be sa ki ou ti vote ou, konman en voter, eski se sa ki ou pe gannyen? Eski zot pe delivre lo sa ki zot ti dir ou zot pou delivre pour ou? Be prezan kestyon ki ou bezwen demande. Eski sa bann dimoun avan eleksyon ti koz mansonz avek ou? Ouswa zot pa ti konnen kwa ki zot pe promet ou? E ou konman en voter, ou pou bezwen tir ou serten konklizyon la. Ou pou bezwen konpran, sey konpran, be kwa ki'n arive? Akoz avan eleksyon, ti promet ou lesyel ek later, be la ozordi, ou pa pe ganny nanryen. An sa ki konsern lekonomi, ziska ozordi, bokou Seselwa pe demande ki vreman reform IMF pe aport pep Seselwa. Plis detay lo sa reform zanmen in ganny devwale. I annan serten kategori dimoun ki pe ganny afekte plis ki serten lezot. La COVID pa koz lo la li osi. Sitiasyon pe vreman anpire dan nou pei ki bokou biznes pe ganny afekte e bokou in bezwen ferm zot laport. Zot kontan koz lo bann keksoz ki sansasyonnel san vreman al an detay lo vre sitiasyon, lo kwa ki pe pase. E pandan ki i pe fer sa bann keksoz, kot i pe vwar lavi pour li pe deroul normal, bann dimoun ki dan biznes pe rankontre en kantite difikilte. La, par egzanp, si nou swiv konmansman lannen avek larive sa nouvo varyan Omicron, nou kapab konstate ki i annan en kantite pti biznes ki pe soufer. I kapab osi annan mwayen biznes ki pe soufer. Akoz pour sa bann biznes ki annan sa dimoun ki li menm li own son biznes, i annan trwa, kat travayer, i pe war li dan en sitiasyon kot son biznes pa pe fonksyonnen. I still bezwen pey en saler pour son lekor, i still bezwen pey en saler pour son travayer. E ziska la, gouvernman pa ankor koz ditou lo ki sistenm sipor oubyen lo ki striktir pou met an plas pour siport sa bann biznes. Me dezapwentman i osi lo nivo gouvernman. Bann lenstitisyon endepandan parey medya i osi santi zot kwense. Lezot ki sipoze travay avek enparsyalite pe repet santiman Prezidan Larepiblik e lentegrite sa bann lenstitisyon pe ganny kestyonnen. Drwa imen Seselwa pe ganny pil lo la. Bokou dimoun i agree ki labi drwa imen i reel. Mwan mon krwar ki gouvernman aktyel pe mank en sans. Zot in mank en sans, zot pe mank en sans pour fer sa ki byen, pour fer keksoz drwat, akoz letan zot ti fer zot kanpanny, e sa kanpanny ki'n met zot la, ki'n ede pour met zot la, ti en kanpanny pour koriz fot lepase. So, zot pa kapab, la ozordi zot ki dan sa pozisyon pour fer sa ki byen, kontinyelman koz lo lepase, kontinyelman kontinyen fer sa ki ti sipoze mal lepase, i vin en realite ozordi. Akoz drwa imen, drwa imen, nou pa negosye sa. Ou pa kapab dir ou pe advocate pour drwa imen, selman ou pe advocate pour 50%, ou pe advocate pour de tyer, ou pe advocate pour en kar. Si ou sipoze pe lite pour drwa imen, ou sipoze lite pour 100% drwa imen. Bokou dimoun i dir, we've gone full circle. Sa ki nou ti dir ti pe arive, lafreyer e tou sa. Dimoun ti'n konmans war, ti konmans annan en soupir pour dir keksoz pe al dan en bon direksyon. Nou pe annan nou en Sesel ki avek en demokrasi tre modern, kot nou pe evolye, nou ti kapab koze, nou ti kapab eksprim nou. Be depi ler nou'n ganny nou en nouvo gouvernman, dimoun i per, i annan sa lafreyer dan dimoun. Dimoun konmela ou pou call zot, zot pou dir ou, ou kapab call mwan lo WhatsApp, akoz mon per mon telefonn pe ganny ekoute. Si ou pou koze, zot pou dir ou non, zot pe whisper. Dimoun nepli kapab eksprim son lekor. Mwan, mon annan leksperyans personnel, mon annan paran, enn mon pasyan, son paran i dir mwan, i dir, "Dokter, mon swiv ou mwan. Selman mon per pour ou." Mon dir, "Ki ou per?" I dir, "Be mon per zot a pous ou, akoz ou vreman vokal, konman en zenn ou vreman vokal, mon per pour ou." Be nou pa sipoze per, nou pa devret per. Akoz sanzman ti'n ganny fer pour elimin lafreyer, pour elimin sa ki ti sipoze mal. Wi, frer e ser Seselwa, bokou ki ti pe rod sanzman ozordi pe dir ki pa sa ki zot ti pe rode. Zot ti ganny promet lape e larmoni, kot Sesel ti pou vin pour tou son zanfan, e ozordi Sesel i pli divize ki zanmen. Rankin, laenn, zalouzi e vanzans i ranpli partou. Zot ti ganny promet en meyer lavenir, me ou ki ankor pe esper en lakaz ouswa en bout later, lespwar in fini pour ou. Ou ki pe rod en meyer lavi, lavi in vin pli dir. Ou ki pe esper en scholarship, i annan ankor bokou lannen ankor pour ou kontinyen espere. Promes eleksyon in fini, e Seselwa pe manz margoz anmer. Sesel ozordi i dan en sitiasyon tris, difisil dan tou aspe. Nou annan nou en lepidemi. I kler rezon ki nou dan sitiasyon ozordi, se akoz zesyon ki'n ganny mal fer par sa gouvernman, lenterferans gouvernman dan lasante piblik. Nou ava rapel ki avan Oktob 2020, nou ti top dan lemonn an sa ki konsern zesyon COVID. Ozordi, to lenfeksyon Sesel i parmi pli o, i parmi bann pei pli o dan lemonn. E nou ankor pe vwar en gouvernman ki pa pe kapab donn en direksyon. En zour i ouver lekol, i dir avek bann lekol, fer zot zafer zot menm mannyer zot anvi, napa leadership. Ou vwar? En lot zour zot vini, zot dir non, fermen tou, nou a les desann. Pour mwan i kler ki bann expert lasante piblik i le. Me sa ki zot, zot anvi, zot pa kapab gannyen. I menm zafer avek Omicron. Letan Sid Afrik, le 24 Novanm, ti deklare ki annan Omicron, in pran Sesel preske 7 a 10 zour avan ki pran aksyon konkret pour sey anpes sa ariv Sesel. Ozordi, pour sa gouvernman, sel keksoz ki zot koz lo la, akoz zot krwar sa i zot pli gro sikse, se 50 milyon dolar. Me fodre pa ki Seselwa i mazin zis 50 milyon. Ozordi ou annan pri bis, pri lavi, sa 25% ki nou ti pe gannyen, ki bann dimoun ti pe gannyen, zot in retire, ki vedir bezwen pey 25% an plis zot lakaz. Seselwa i annan mwens larzan dan son pos. Dimoun i mizer, ou vwar, se sa, sa Sesel ki nou pe viv ladan. E an menm tan, parey sa msye in koze pli boner, dokter, ou konmans annan en problenm drwa imen serye. Ou annan en gouvernman ki pe anpes nou eksprim nou soufrans. Zot pa le ou koz lo nanryen ki pou afekte zot. Zot le nou koz lo bann size ki enportan e relevan. E se zot ki pou deside kwa ki enportan e kwa ki relevan. Nou'n vwar parti LDS retir son partisipasyon dan progranm politik ki ganny fer tou le mwan lo SBC. E nou, nou panse ki zot nepli annan keksoz pour dir ek sa pep, san ki zot konnen ki zot pe esey anbet sa pep. Ou annan en gouvernman ki zot denigre dinyite dimoun par met dimoun dan bann kaso ki konpletman pa akseptab. Sa napa nanryen pour fer avek en endividi. Sa i annan pour fer avek dinyite imen. E kot nou ganny rekour? Sa pli gro problenm devan lazistis, me la osi i annan en problenm. En zour ou ganny ou en sef ziz ki dir avek nou, pa annan drwa vin filme, menm lapolis, parey nou konnen, ti aras Msye Racine son telefonn. Prezidan i dir non, zot annan drwa, fodre les zot. E de semenn pli tar i vini, i repet egzakteman sa ki Prezidan in dir. So, nou sitiasyon, an gro, i pa enn ki an bonn sante. Tro bokou problenm. Tro bokou problenm ek lapolis. Tro bokou problenm dan Minister Lasante. En lot legzanp, aprezan, bann manboulouk pe arive. Par egzanp, mon pa ganny konpran akoz bann tes COVID, STC ki bezwen fer vini. Nou konnen pe fer vini pour en valer 3.5 milyon roupi. Be akoz pa les procurement unit dan Minister Lasante fer vini parey in toultan leka? Ou vwar, e tou sa bann keksoz ki pe arive, malerezman, pa ankor ganny en an edmi depi ler LDS o pouvwar, e tou bann siny se ki nou pe al dan en move direksyon, e ki en gouvernman ki'n perdi direksyon e ki pa konn son priyorite. Par egzanp, i war li son priyorite pour li al rod avek bann sponsors prive, pour li rod bann komodite saniter pour bann zenn fiy. Gouvernman ti kapab senpleman subsidize sa dan laboutik e retenir dinyite sa zenn fiy kot i al aste a en pri bokou pli bon marse, me i pa vin pas lasarite e an menm tan i pe rod pour sa. Be konbyen zanfan ki pa al lekol akoz napa manze, napa kaye, napa boulpenn? Konbyen zanfan ki napa en goute dan lekol? Se sa bann real issues ki bezwen ganny adrese. Ou konpran mwan? E i pe ganny tou son priyorite konpletman mal. I pe diverti kontan monte desann, ki dayer i enn bann rezon akoz COVID i dan sa dezord, pour la senp rezon ki ou annan en gouvernman ki donn move legzanp. Li i al partou, letan i demann dimoun pour fer sakrifis, zot blanm nou Seselwa. Right? Me letan zot pe dir ek nou pou anvoy drone pour vin vey nou, kot i ete li? Zot gran delegasyon Desroches, nou isi deryer nou pe lager kont en lennmi ki envizib. E dan en moman lager, ou ti ava ekspekte Commander in Chief la. Fo mon leker, mon napa lafreyer pour prepare pour nou lavenir. Sa ti progranm par United Seychelles, US, aprezan i progranm par Linyon Sanzman, LS. Ansanm annou atrap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Bonswar tou dimoun. Jerry Soffa, sitwayen prive. Tou resaman nou'n antann nou Prezidan Ramkalawan kot in prononse ki Sesel nou bezwen viv dan lape. Mon krwar nou tou nou anvi viv dan lape Sesel. Me pour nou viv dan lape, parey Labib i dir, fer lape ek ou lekor pour ou kapab fer lape ek ou kanmarad. Sa in demontre ki Sesel i annan lape. Le 24 Oktob 2020, ler ti annan sanzman gouvernman. Gouvernman sortan dirize par Msye Danny Rolling Faure ti pas pouvwar avek Prezidan Ramkalawan e lemonn antye ti felisit Sesel pour sa zes ki ti ganny fer. Parski i annan bokou pei ki pas pouvwar ek vyolans. Me nou, nou ti montre nou en nasyon sivilize ki kontan lape. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Prezan ler nou pe get lape, i annan de konponan dan lape. I annan lord ek lalwa, apre i annan lape despri. Si nou pou pran sa enn premye ki mon'n dir, lord ek lalwa, nou a kapab tir serten legzanp ki letan nouvo gouvernman ki pe pres lape ti vin o pouvwar, ki'n arive. I annan enn, ler sa bann zenn ti ganny atake Lari Angar, zot pa ti arme, ti annan pistol ki ti ganny mete dan kwen zot latet. Pourtan, nou ti ganny dir pour dir dan sa sanzman radikal, lapolis pou vin pli profesyonnel. Me ki nou ti war apre? Prezidan ti monte pour defann sa bann dimoun, ti dir letan ou deside pour fonksyonn andeor, dan drog, ou andeor sa kare. Me ki mannyer sa bann zenn i andeor sa kare, zot pa'n ganny tyonbo ek drog? Dezyenm, tou resaman, in annan en leokri dan lavil Victoria, kot gran lizour bomaten, lapolis in ale avek fizi dan car park kot nou dir taksi pirat. Sa bann prop zans i sorti kot zot, pe vin rod en bouse manze ki gouvernman i dir dimoun travay, sa bann dimoun pe travay. Si ti annan pour tir sa bann dimoun la dan sa parking, eski ti bezwen en fizi? Pourtan, ankor enn fwa, sa lapolis ti pou vin pli profesyonnel. Mon'n deza tande Prezidan i dir, Pey byen lapolis, sa bann dimoun pou fer byen zot travay. Mon pa blanm sa bann zofisye, mwan. Sa bann zofisye pa'n pran lord dan zot menm. Sa bann zofisye in bezwen ganny lord sorti kekpar. E sa lord ki'n sorti kekpar, in dezobeir en komanter ki Prezidan in deza dir dan son koze. Personn pa pou ganny menase ek fizi ankor. Me ozordi, nou war fizi lo Sant Victoria, kot touris ki pe al kot Tanp Indou, i war lapolis Sesel ek en AK-47, konmsi nou sa bann pei Lafrik ki pe lager kanmarad, kan la ater nou, nou en nasyon kanpe, nou pe viv byen. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Sa bout i bout pli esansyel e bout pli sansib, ler en dimoun napa lape despri. Ler ozordi ou tande pou dir, mon pa'n dir anti-koripsyon pou fermen, apre ou tann zanmen mon'n dir sa. Ki se sa ki monte dan ou latet? Pa ou konfize? Eski ou leta despri i an ord la? Ler ou tande ki nou pou ferm larme, nou pou kit zis Coast Guard akoz larme pe fer gaspiyaz. Apre, ou tande pou dir larme teres pe ganny sermante, pe ganny boulon. Pa i konfiz ou sa? Ler en nasyon i tann tousala, eski i annan lape despri? Ler ou tande pou dir STC pou fer pri lavi desann, ler ou al dan laboutik, ouswa minis i monte, ler i prezant bidze, i dir marsandiz pou kontinyen pli ser. Selman, avan ti dir kou lavi pou desann. Eski pa i konfiz dimoun tousala? Eski ou leta lespri i an ord? Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Avan mon kit zot, mon a fini avek en quote ki en gran revolisyonner, Malcolm X, in deza dir. You can't separate peace from freedom, because no one can be at peace unless he has his freedom. Mon bann frer ek ser, mersi pour ekout mwan. Bonswar. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, i ler pour nou met zot ater. Sa ti bann progranm parti politik e in pas dan sa bann lord swivan: One Seychelles, OS, United Seychelles, US, Linyon Sanzman, LS.